Kadokave North East arat aphan neli ahin pen kardom chipi-iklo, neli birta thanbangpi Sami Rengmir Timungpi tangte birta angton pen arjupon-iktha. Longnit mate Borjan pathu aklam along Peace Rally cum Sixth Schedule Awareness amei kapamanpon. Lakha 20 Singhason constituency keparlo Longnit mate Borjan pathu aklam along 19 Diphu LAC lapen mei kephapon Peace Rally cum amei along Secretary Professor Sarkiri Rongphar, Organizing Secretary Kursing Timung lapen ex-candidate atum sitame chetongdun. Halapu rong asar atum aphan sitame J I Kathar ahin pen man kedo Karbi poho pen karchopon. Laso aphi puthot Borjan pathu aklam along pen armu kachejengpon pedoponthu. Armu kachejengpon lake Borjan pen Longnit ahithi ansi chejengpon. Bangso armu kachejengpon along tame thang kasiksak avepin pen pachunponlo. Peace আৰু প্ৰগ্ৰেছৰ কাৰণে আৰু ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে আৰু পলিটিকেল ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণেহে আমি ইয়াত প্ৰচেছন কৰিছোঁ আৰু মিটিং কৰিছোঁ। আমি পিচ হ'ব, প্ৰগ্ৰেছ হ'ব, আমাৰ economic development right, political right হ'ব। আমি যেতিয়া পলিটিকেল পাৱাৰ আমাৰ হাতত আকৌ ঘূৰি আহে, তেতিয়াহে আমাৰ ইয়াত পিচ হ'ব পাৰিব, শান্তি হ'ব পাৰিব। কাৰণ বৰ্তমান বিজেপি চৰকাৰে আমাক অত্যাচাৰ কৰিছে বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ পদেদি। সেইকাৰণে আমি এইটোৰ এগেইনষ্টত আমি যুঁজিছোঁ। আমাৰ এইটো পলিটিকেল ৰাইটছ গোটেইখিনি six schedule constitution যিটো আমাক গাৰাণ্টি কৰা হৈছে, 244A মতে আমাৰ অট'নমাছ ষ্টেট পাব লাগে আৰু ছিক্স শ্বিডিউল মতে পেৰাগ্ৰাফ 1 এণ্ড 20 মতে আমাৰ গোটেইখিনি মাটি, চৰকাৰী চাকৰি, গোটেইখিনি বেনিফিট আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলক দিয়া হ'ব লাগে, তেওঁলোকে দিয়া নাই। সেইকাৰণে আমি যুঁজিছোঁ। আৰু এই যুঁজাটো আমাৰ এইটো পাৰ্লিয়ামেণ্টাৰী ছিষ্টেম, সেইকাৰণে আমি ফাইটিং নকৰোঁ। আমাৰ ফাইটটো হৈছে আমাৰ বম আৰু আমাৰ AK-47টো হৈছে আমাৰ ভোট। সেইটো আমাৰ ভোটটো ভালকে দিব পাৰিব লাগিব। ইয়াত প্ৰক্সি ভোটিং আৰু কিবা কিবি ইৰেগুলাৰিটি ইয়াত নথকাকৈ ইলেকশ্যন পাতিব লাগিব। সেইটোহে আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ। আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ, ballot paper system মতে ইলেকশ্যন পাতিব লাগে এই পাৰ্লিয়ামেণ্টাৰী আৰু MLA election হ'লেও। সেইটোহে আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ। আৰু ইয়াত বদমাচি, সত্য কথা কৈহে আমি ৰাইজক বুজাবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ আৰু ৰাইজে বহুত বুজিছে এতিয়াতো। সেইকাৰণে এই পাৰ্লিয়ামেণ্টাৰী যেতিয়া ইলেকশ্যন হ'ব, আমি এতিয়াৰ পৰা যুগুত হৈ আছোঁ। আমি APHLCহে ইয়াত জিকিম বুলি সকলোৱে গম পাইছে। ধন্যবাদ। আমাৰ ইয়াত 4000 মানুহ গোট খাইছে। মিটিঙত কম আছিলে, এতিয়া পিছত তেওঁলোকে জইন কৰিছে। কম হোৱা কাৰণ হৈ সেই ধান কিবা কিবি ঘৰলৈ অনা নিয়া সেইটো কাম শেষ হোৱা নাই কাৰণে অলপমান কম হৈছে, কিন্তু এই প্ৰচেছনত এইটো 4000 গোট খাইছে। Saranti la ruling atum nanglitum APHLC aphan appoint nangkevan nangkarbon aja, APHLC di rat aphan kapamang lo, kachongkhui tap lo, re-election di kota dodi da. Rat aphan kapamang huta pusi nanglitum aphan. Re-electionটো এইটো dodedet pu akam pu un-e. Athema arnisi 15 arni ta ilitum a CEM, EM atum aphan anta hanglaplo. Election heitu process do kendi, court along ke pidamlok voti kachonam ason poisa pidamlok ma ateng pensi selam nangji, lasi law ateng pensi selam bomlo, lake re-election thu ke dovekpo la thu ke. Seta BJP atum ke la law itum court case tu kapederji aphan lok. Peder ra Bongo Sena atum aphan, Bihar pen kevang amonit atum aphan ako longle phelang, sakori jat ta ako kipi thulongji aphansi alanglitum ke case ta kapederlelo.